Seg wasmi tfuk lgirra mgal Fransa, tamurt n Lezzayer yiwen ukabar kan i tt-iḥekmen, isem-is FLN. Lameɛna, di taggara n tɛecret n 80, Lezzayer wtent-tt aṭas n twaɣiwin. Aṣubbu n ssuma n lmaẓuṭ isseɣli Lezzayer ar taɣzent tadamsant, lexṣaṣ uxeddim yuɣal yuli mliḥ. Liḥala-agi tessaweḍ Izzayriyen ad xedmen timesbaniyin di Ṭuber n 88. Di tmesbaniyin-agi, ddewla tessexdem mliḥ takraḍt i wakken ad terr fell-asent aɣummu. D yir liḥala tadamsant akked taɣzent tasertant i yewwin lḥukuma ad s-tefk abrid i tikkelt tamezwarut i wayen umi neqqar lmultipartisme di Lezzayer. Di lweqt-nni, nezmer ad d-nini llant tlata tmuɣliwin tisertanin di Lezzayer. Tamuɣli tamagdant, tamuɣli tislamant, akked tmuɣli panarabiste. Imi msefhamen ɣef waṭas n temsal, les panarabistes akked les islamistes zgan ddukulen di tegnatin anda ur terṣi ara liḥala di tmurt. S umata, ur ttemsefraqen ara alamma rran di ṭṭerf wid ikkaten ɣef tugdut. Deg wayen yeɛnan ikubar, les panarabistes akabar-nsen d FLN, les islamistes d le FIS. Tirni tislamant n usukkes, neɣ s trumit le Front Islamique du Salut, ittusemma le FIS, d yiwen ukabar yettwaxelqen deg useggas n 89, iɛeggalen-is ttnaɣen i wakken ad sbedden awanek islaman di tmurt n Lezzayer. Si tama nniḍen, irebraben di terbaɛtin tislamanin tumrigin, neɣ s tefransist les groupes islamiques armés, ittusemma les GIA, ula d nitni ṭṭfen amkan ameqqran di zzman-nni, xas ur llin ara d akabar. Di 15 dujamber n 89, Ayt Ḥmed, aqerru n FFS, yuɣal ar tmurt n Lezzayer mbeɛd 23 iseggasen n neffu. D ilulufen i t-yerǧan deg usafag akken ad s-seffqen. Tadyant-agi tesbeggen belli FFS d yiwen ukabar swayes ttamnen xilla n medden. Di lweqt-nni, yufrar-d yiwen ukabar wayeḍ di Lezzayer. Isem-is Agraw i yidles d tugdut. Ittusemma le Rassemblement pour la Culture et la Démocratie, neɣ daɣen le RCD. Akabar-agi d Saɛid Saɛdi akked kra imeɣnasen wiyaḍ n umussu adelsan amaziɣ i t-isbedden. Saɛid Saɛdi d imttekki ameqqran deg umussu aɣelnaw amaziɣ, neɣ s trumit le Mouvement Culturel Berbère, neɣ daɣen le MCB. Akken daɣen d yiwen seg wid ixelqen Taliga Tazzayrit Tamezwarut deg izerfan n umdan. Le RCD d akabar yebnan ɣef talakt akked tugdut, yekkat ɣef izerfan n umdan akked tmagit tamaziɣt di Lezzayer. Di tefranin timezwura deg umezruy n Lezzayer di dujamber n 1991, d le FIS i irebḥen, yerna s waṭas. Ḥaca di tmurt n Leqbayel ur yerbiḥ ara. Di tmurt n Leqbayel d FFS i irebḥen s waṭas, yerna ulac tamnaḍt nniḍen anda yerbeḥ FFS ula d yiwen ukersi. Tifranin-agi sbeggnent i tikkelt nniḍen faruq gar tmurt n Leqbayel akked temnaḍin tiyaḍ n Lezzayer. Mbeɛd tarennawt n le FIS, ddewla tessebṭel tifranin. D annect-agi i iḍeggren tamurt n Lezzayer ar yiwen n zzman n tekriḍt anda mmuten nnig 200 000 imdanen. S tidet, ur iban ara s telkent d anwa i ten-yenɣan, xas akken ddewla tettasfaḍ lmus ɣef irebraben. Lbaqi llan wid i s-yeqqaren belli awanek azzayri yenɣa ula d netta aṭas imdanen. Ahat yenɣa ktar n wayen nɣan irebraben. Yiwet n tuddsa umi qqaren s teglizit Human Rights Watch tesseḍlem adabu azzayri. As-teqqar d ddewla tazzayrit i yesɣaben 7000 imdanen di tɛecret taberkant. Akken daɣen, Tadukli Tuṛufit, neɣ s trumit l'Union Européenne, tessekfel-d tidet ɣef temsalt n yizerfan n umdan di Lezzayer deg useggas n 2001. Taggara n lḥal tufa-d belli ddewla tazzayrit ur tettqadar ara la izerfan n umdan, la tugdut. Iqurray n lɛesker azzayri teṭṭef-iten tugdi asmi yerbeḥ le FIS di lbuṭ n 92. Xedmen yiwet n txazabit isewhamen i wakken ad s-gren zzerb i le FIS bac akken ur ttaṭṭafen ara adabu di Lezzayer. Kra ineɣmasen skeflen-d tidet ɣef temsalt-agi, ufan-d belli les GIA, ittusma tirbaɛtin irebraben i yenɣan ilulufen izzayriyen di tɛecṛet taberkant, si tazwara ikcem-itent udabu. Ijiniṛalen ɛlayen n lɛesker azzayri kecmen les GIA s yiwen wergaz ixeddmen ddaw leɛnaya n yimeẓla uffiren izzayriyen, isem-is Ǧamal Zituni. S lemɛawna n lɛesker, Ǧamal Zituni iṭṭef taqacuct n les GIA di Ṭuber n 94. Niqal les GIA ẓedmen ḥaca ɣef ddewla. Seg wass-nni, uɣalen ẓedmen ula ɣef wegdud. Imḍebbren sxedmen irebraben i wakken ad srekben tugdi deg imezdaɣ izzayriyen, bac akka sen-kksen laman i le FIS. C'est rare, dans l'histoire des peuples, qu'il y ait une rencontre. Deg umezruy, qlil mi ara yemsefham wegdud akked umḍebber akken yeḍra gar weɣref azzayri d Budyaf. Smaḥet-iyi ma rran-d imeṭṭawen. Ɣef annect-agi, amennuɣ n Budyaf ilaq ad ikemmel. Le combat de Boudiaf continue. La démission du président algérien Chadli Bendjedid, démission annoncée tout à l'heure en direct à la télévision algérienne. Et j'espère. الرأي العام الجزائري بالنسبة لهذا القرار. Di 11 yennayer n 92, Colonel Chadli Benjedid yettwakkes-as umkan-is n berzidan. Taqacuct n lɛesker tesbedd Muḥemmed Budyaf, yiwen si tesɛa ccifan imeqqranen n tegrawla, ar tqacuct udabu. Budyaf yuɣal-d ar tmurt n Lezzayer mbeɛd 30 iseggasen n neffu. Imi yeẓdem ɣef wayen umi isemma tamafya tasertant tadrimant, neɣ s trumit la mafia politico-financière, Muḥemmed Budyaf yenɣa-t uɛessas-is srid di tilivizyu 6 wagguren mbeɛd anekcum-is ar Lezzayer. Akkagi i tekfa tallit tamecṭuḥt n tugdut di tmurt n Lezzayer. يعني على مشروع معين، فهمت؟ قال: ما هو المشروع نتاعكم الاقتصادي؟ اليوم الاقتصاد توسع، العلوم توسعت، والدين تاع الإسلام يساير هذه المواكب الكل، هذو اللي يكونوا يعني حقيقة مسلمين، لأن الإسلام يواكب هذا التقدم. مجتمع اللي يستاهل يعني قيمة نتاع يعني شعب ما يقبلش مسائل كيما هذه. احنا نشوفوا هذا الدول اللي فاتتنا، باش فاتتنا؟ فاتتنا بالعلم والدين تاع الإسلام. Si taggara n ɣuct n 94 almi d 29 n yebrir n 95, iɣerbazen di tmurt n Leqbayel xedmen asunded n leqraya. Llant snat tsebbiwin. Tamezwarut, iɣaḍ-iten lḥal imi ddewla tettneggusi akked le FIS. Tis snat, les GIA ṭṭfen Meɛṭub Lwennas, amedyaz acennay aqbayli mechuren, ameɣnas ameqqran ɣef tmaziɣt. Irebraben ṭṭfen-t kra n ssmanat, sin ɣer-s uɣalen serrḥen-as. Mačči d tikkelt tamezwarut i t-id-tsawem lmut. Di Ṭuber n 88, iwet-it yiwen ujadarmi s waḥlalas, iqqim di sbiṭar acḥal n wagguren. Di zzman-nni, ddewla tuɣal tessekcem aṭas iɛsekriwen ar tmurt n Leqbayel i wakken ad tessenger lsas amagdan di temnaḍt-agi. Tamurt n Leqbayel si zik tettnaɣ ɣef tlelli akked lḥeqq. S tidet, asmi tekker lgira mgal Fransa, d tamurt n Leqbayel i d tigejdit talemmast n umennuɣ. Yerna deg useggas n 1980, di tmurt n Leqbayel i tekker tefsut Imaziɣen, i yewten iɣisi lqayen di ddewla tazzayrit. Anekcum n lɛesker ar tmurt n Leqbayel yegla-d s tmenɣiwt n Meɛṭub Lwennas. Ar ass-a ur iban ara s telkent d anwa i iqebḍen ṛṛuḥ-is. D acu kan, nezmer ad d-nini yiwet n lḥaǧa. Ulac acennay yekkaten di ddewla am Meɛṭub Lwennas. Di lweqt-nni uqbel ad yettwanɣa, yessufeɣ-d yiwet n tezlit anda isexdem imseɣret aɣelnaw azzayri, isemma-yas Aɣurru. Ceggan s ddin tesɛerf tamurt n Lezzayer, d uɣurru, d uɣurru, d uɣurru. yettwanɣa di 25 yunyu n 98. Timenɣiwt n Meɛṭub Lwennas tessegra-d timesbaniyin timeqqranin di tmurt n Leqbayel. Imesbanen ẓedmen ɣef izumal merra n uwanek, ddewla tesserked timesbaniyin-agi s udebbuz, tenɣa azal n 10 imdanen. Je suis venue pour Usiɣ-d akken ad ẓreɣ Meɛṭub i tikkelt taneggarut di lǧanaza-s. Lmut-is d ayen iserɣen afwad-iw. Yeǧǧa-yaneɣ-d lweḥc d ameqqran. Ils ont blessé personne. Personne. Di tmurt n Lezzayer, aṭas n wayen ibeddlen gar useggas n 1990 akked 2000. Ḥekmen xemsa yiselwayen, tesɛa ineɣlafen imezwura, akked nnig 100 ineɣlafen. Lameɛna abeddel-agi d tikellax d leɣrur. Widak iḥekmen s tidet, mazal-iten ar tqacuct. Ad qqimen dinna alamma d-teḍra tegrawla tamagdant ara yebnun lsas amaynut i uwanek azzayri. Ilaq ad nbeddel awanek amsultan s uwanek n uzref, yerna ilaq uwanek ad yili d afidirali. Iwakken ad yettwabnu, yeḥwaǧ lemɛawna n tmura tiberraniyin ibedden ɣef izerfan n umdan am Kanada akked tmura tiskandinaviyin. Yeḥwaǧ daɣen tuddsiwin tirnabaḍin am Tfidiralit Tagraɣlant n yizerfan n umdan, Amnesty International akked Human Rights Watch.